Okay, and then I will welcome uh, Dario Canino. Good afternoon to everyone. First, I would like to thank the organizers of this session for uh, giving me the opportunity to be here today. In every new Roman foundation, the only public spaces certainly planned from the beginning were the streets and the main public area, that is, the forum. The first town planning, settlement, must have been carried out by the Roman authorities. since in the foundational phase could not yet exist st a strong local elite uh, loyal to Rome and able to assume the burden of financing new constructions the first public areas of the cities therefore were built with um, the money of Rome and the first structure that was built generally was a sacred building that could be built on the site of a pre-existing sacred area All the other buildings were built later and the real process of monumentalization could take place only if and when it was formed an urban elite that possessed the necessary resources to finance architectural works of great commitment. As we know, Romans deduced the two types of colonies, the Colonia Latina and the Colonia Civium Romanorum. This last type represents small settlements totally dependent from Rome, Consequently, they did not constitute jurisdictionally autonomous communities and, at the beginning, were not provided with buildings of a political and administrative nature. Only with the censorship of Cato of 184 BC, even the four of the Roman colonies were equipped with the necessary structures to carry out all the functions for autonomous administration of the city. As, for example, in Minturne, where the area at north of the Via Appia had already been defined in the Republican age, when the city had expanded outside the walls of the castrum, while between the second half of the first century BC and the full Augustan age was realized the monumentalization of the sector on the other side of the street, with the construction of the Forum Square and many public buildings, including the first basilica. The Latin colonies, instead, were originally foundations of the Latin League, but after its dissolution in 338 BC, Rome continued to deduce these colonies, that formally constituted sovereign states, at least with regard to internal relations, because they could have own constitution, magistrates, laws, citizenship, coinage and army. Most of the data known today on the first Latin colonies come from research carried out on some cities founded between the end of the 4th century BC and the first half of the 3rd century BC, Cosa, Pestum, Alba Fucens and Fregelle. These settlements have some important characteristics in common. One of these, for example, is that in all of the city there are domus with atrium built near the fora. The structures found in Cosa were identified by Brown as atria publica, but the systematic excavation by Elizabeth Fentress of one of these structures, the so-called Domus of Diana, attested that this building is a domus with atrium, with an exit taberne. The investigation in Alba Fusians have allowed the recognition of probable similar structures on the southern side of the Forum, below the Basilica. Moreover, other residents of a certain value have been recognized close to the Forum area, Similar situations are repeated also in Pestum and Fregelle. The presence of domus with atrium which overlook on the forum or built in its nearest areas shows that in urban planning the construction of houses for magistrates and the richer families was planned near the public area. Even in other cities similar situation can be identified in Grumentum, for example, in the second half of the first century BC on the northwest side of the Forum, were built some domus on axis with the main road, which were obliterated by the later public structures. Or in Faleri Novi, where surface and magnetic surveys attested the presence of large residential structures to the north and south of the Forum area. In Pompeii, There is a greater concentration of prestigious residents in the insulae of the so-called regions 6 and 7 near the forum. The domus are private structures, but within them the patronus performs some function that can be considered public, in which his residence, while remaining private, is opened to the visitors as happens in the morning with salutatio matutinas use, that is the moment when the pater familias received his clientes. Despite this original intrusion of the private sphere, but partially public, into the first forum areas, these spaces are clearly defined from the beginning as public areas, where took place public functions that were necessary for the administration of the city and the citizens. Romans could gather in different types of popular assemblies. The meetings that gathered all the patrician and plebeian citizens were called comitia, and they took place in the comitium, which was the meeting place of the people. While the curia was the meeting place of the local senate, so from the beginning exist two buildings, curia and comitium, used as meeting places, which often are structurally linked, forming a, a single complex that will constitute the centralizing element in the spatial unity of the forum in the Latin colonies of Republican age. That is, in other words, the focal point of public life in the forum. Later, the comitium will lose its central role in the forum and was replaced by other more important buildings, like the Basilica. <coughs> the Curia instead will continue to be the central organ of the legis legislative power, even more after the extension of Roman citizenship with the Lex Iulia de Civitate Latinis et Socius Danda. And its importance is confirmed in the, in the subsequent Lex Julia Municipalis, which establishes that an ordo or a senatus is obligatorily part of the local administration in the municipia, in the colonies, in the prefectures, and also in the foreign and in the conciliabula. As we know, in the Roman Empire, and so also in the provinces, the political organization was based on urban communities, in particular, colonia and municipia. that were autonomous administrative entities. The organization of a new urban settlement took place on the basis of individual status, which, however, were defined on the basis of a probable law with general characteristic, expressed in fundamental norms that defined the common procedures for the urban and political structure of the new communities. In Hispania, as well as in all other parts of the empire, The transition to the Roman administration was reached in different ways, taking into consideration the urban tradition of each region or province. However, the passage to a privileged status implied the adoption of models that were based on Roman public administration and that were common to almost all the cities with privileged status of the Roman Empire. Generally, there was not a total break with the previous administrative structures. Rome, in fact, had to rely on the urban communities to be able to structure and organize the new territories, requiring the support of local elites who had the potential results to be able to face, over the years to come, all the changes that the new administration implied, receiving in change social prestige and economic power. So, the concession by Rome of privileged status was connected with the progressive transformation of the urban structure. and of the entire urban landscape. The monumental face correspond in general with the Augustan and Julio-Claudian age, and during the high Roman Empire, Rome progressively gave to the public space a value of great importance, and the urban decorum became a necessary condition in order to acquire a privileged status. Bilbilis Italica, for example, was built on a previous Sertiberian center, probably in the Caesarian age, was given to the city, the Ius Italicum, In this moment, in fact, were attested the first sign of urban change. Then the city was elevated to the municipal status by Augustus, with the toponym Municipium Augusta Bilbilis. It is probable that the new nucleus of Italic inhabitants played a primary role in the urban reform process of the city, and, consequently, also in the transition to the new social status. A radical restructuring of the urban space took place in th in those years, and transformed the city into a real monument of romanity colonia caesar augusta was an immune colony of roman citizens founded around 14 bc the development of the city was certainly facilitated by the tax immunity and the protection of the emperor and his family who probably contributed by financing the construction of public buildings and the infrastructures the exact moment of the founding of caparra is still uncertain It was a new foundation and had the legal status of oppidum stipendiarium. In the Flavian age acquired the juridical status of municipium civium Latinorum and the toponym of municipium Flavium Caparensis. In this moment the city began its phase of major urban and monumental development. Spreads the phenomenon of ever evergetism and the curia was built as the headquarters of the new municipal institution. In the last years of the 1st century BC at the oppidum of Libisosa was conferred the legal status of forum perhaps by caesar this is not a true roman city but was used to centralize the public life of a large territory that lived scattered around the old iberian oppidum from pliny the elder we know that the settlement became a colony with the Italicum, called colonia Libiosa for augustana probably in the augustan age no later than 12 bc in this time, the city lived the moment of greatest urban development and was built the forum that was characterized, characterized by a certain research of scenographic effects. After the Roman conquest, Colonia Virtus Iuliae Tucci uh, was a civitas stipendiaria. Then a colony was deducted between 30 and 28 BC. The city lives an intense constructive activity that may be related to the legal promotion of the city, which took place during the Octavian era. and this is the moment when it was built the first unitary and monumental forum complex from pliny we know that emporia was an oppidum civium romanorum the moment of a possible acquisition of the status of colony is a still debated topic the granting of the status of municipium instead take place between the 27 and the 25 bc when augustus was in spain in this moment the forum area leaves profound changes including the construction of the porticos in which the east arm was connected directly with the new basilica which opened inside it and with the new curia in the augustan age was founded the municipium of lucentum on a previous carthaginian settlement in concomitance with the municipal foundation is built the first forum between 20 and 30 bc the first construction phase of the complex lasted only few years and is only partially known while the second which was realized between the age of Augustus and the death of Tiberius is the best known. <coughs> the city of Saguntum as an ally of Rome lives a nearly process of romanization and holds the status of civitas federata. Around 55 BC the city possesses the juridical status of Latin colony at last become a municipium during the Augustan age In this moment the city lives a period of great transformations and new buildings were built including the large basilica on the west side. <coughs> After the Roman conquest Segobriga had the juridical status of civitas stipendiaria. The status of municipium was acquired from the age of Augustus. Around 15 BC the forum complex was built as part of a monumentalization program that involved the whole city and was largely supported by local elites the conversion into municipium was of great importance in the life of the city and explain its subsequent economic and social well-being. Tarraco was a Roman military settlement already attested in 218 BC. In the Republican age, the city was a civitas federata. With the deduction of the colonia Iulia Urbs Triumphalis Tarraco, the city acquires full Roman law. The first complex consisted of the square dominated by the first capitol in temple and dates back to the 2nd century BC. In the Augustan age was built the new complex with the Aedes Augustus, the basilica and the second Porticate square. At least at Valerian the first phase of the forum dates back to the late Republican age and is only partially known. After the acquisition of the Ius Latii granted by Augustus there was a radical urban reorganization which involved a new monumentalization of the city In this moment was realized the second phase of the forum. The new complex was built above the previous one, raising the entire, entire area, and consists of a rectangular porticoed square close to the north by the new judicial basilica, and on the north side to the east of the, the basilica, there was the new curia. These few examples, and also many others, attest how the monumentalization of the public area is closely related uh, to the moment of the acquisition of a privileged status. And especially that it, can, it can't depend on a hypothetical diffusion of models. Thanks.